Usithembiso ke uyinkulu kulethu kaMathafisi. Phambi usithembiso eze apha wayenza umsebenzi wamuhle phambi eze apha. Usilile phambi wabo echaza kubantu abadala kubengu bonke into yokuba uyasuka phaya uzozibeka loo mzi ke wakhe asichaza impilo ke ngobenguni ekhaleni lapha ngoku sengase ke benguni nidibone ngamaxesha onke uba ndisukile ngokuhlala apha lithi ke ngoku laa nto ke sithi ke sithembiso ke singabazali singabenguni singabazali siyakunqwenelela kokokuhle kwethu into bethandaza neminqweno emihle ngawe sithi seyingaske ukhuseleke kowenu ekhaya usuka khona ukhuseleke nabantwana bakho emzini wakho ukhame wande siyakufuna singabenguni sikubone njengamntana wethu uxhaswa sisibalabhaka ngeminqweno namabhongo wakho onayo orhabe uwenza kodwa ke kuyo yonke loo nto ifemeli yakho xa uhamba indlela endlela endlela faka yakho kodwa singabenguni sithi asinike umphako wasendleleni olapha unganemali ube nazo zonke ndinazo kodwa indlela yakho ingaphela esithubeni xa uba ngaba ushota umphako ke ngulo ukuze uncede uzithande ukuze abantu zenincede unyaniseke ukuze abantu banithande zenincede nibahloniphe ukuze abantu banithande uba ngaba nithathe izinto zentaba ezinto endikuthela ngazo uthanda unyaniseke uhloniphe awuzikhululi zona njengezifanelekileyo uzinxiba naphakathi ukowenu ngaphandle usemsebenzini uzinxibile zinto zobomi bangathi nqa abantu xa bekubona ungena kule